Te cheng si Kar Biang Long là việc ta chala kedang kaci hung arat akan nilihin pen APLC akan tisong kardom piglo pini niretum perang ke amai ki phai la so lam the la pelo pini dak lokon be aro erong gada munit apan la APLC amen pen ajha ka tumapan BJP along kacing bidun laso along no kiyu mate ke ba na bangke la bangke ahok kali la bini BJP along kutu paciku dun atum an setame la kani tum APLC long ke thang a member tabe la pente ajhak rong asu ugoi tha setame alang itu munit chulong thek theong si Bhutar idea da ka we atom phansi arta kijum atom phansi pangrum roi roi apente alang itu bhara ihom long ini atangka pilo setame akama we majokta haladak ahin he pen munit dunbe amat akhali si bu big from tangong te munit mate hala tempo ki bangsi ke ong thu la sona ka chelon le do tasi alang itu la ke ka thera ka che palamu nilitum ka gitu na teng ke pendap si alang itu meeting do ipu cheta pa pendap bangke 23 April ke kado ka ya bang putung ta di putun dia apot munit da vedet na pasi pini alang itu dak adhan kibi apot unan munit roi nang pasi aning ki akha setame alang itu akha teng pen munit masih dun lagi apa si nilihin pen kado kan same Kar Biang Long kaci songarat hempe kaphan dai kaci songarat APLC atong phan pini la som therang ke mai pen kaci ni dak lo nang tum thang nang ni aka pheri mata konde chibiri kusi nidi pini dak therang ke mai pen nam pe klar lo kasi kardop bang paru si ta komji mante jumji lasi ladak ke Kar Biang Long APLC kaciso nga bang fu bang pistame nang litum thang nang ning bopa thai ave mante nang ning along ko pini akatheri ta chibi nang ne alang litum ka anone dak hajar atangka ke khorot pen pini tempo murid ke paro ya phan pu Kar Biang Long News channel abi tu ngutum ham channel do ana phantane nili tong si korten la bangso yang ke amai ki phapon along nang tum tong si korten nang tum kirang theke pot apang sinali tu han dia korte tum han kiru pipalo dasya lama ngalalo nili tum APSRC la bangso thang members ka pen pini la bangso BJP sarkar atum la bangso pini nitum dak jai pong ahiti pen te bokhet nitum lokhon derong la bangso amai thepi ki bi pen nilitum maphan APSRC a party mate asongja putum han isi jakong nang pa babtum asonsi alang nitum BJP atum mang la sonsi nang paman la bangso ke paman alam sedang kopilo ni pudam bangke athe alang nitum abang la ID ka pen ke chenglok ke bala ID ke do tum aphan pusitame alang litum abang BJP atum BJP masih angko latumbang kutu pacikup lapen maplas dami ke cara kot la sobang ajui namba sitame hala ID ka tum bong suma tum han class 8 class 9 kacali atum hansi bisiko ya bangke alang litum aphansi latumbang rek pon roi si bini la bangso bang koine ko ane la puson muluk do thai sitame la tuma bangki putu bangke la tumangke apharu asuri si la tumang kadingji sitame la puson si la tumbang amen sitame taram ponlo sitame bang surian bangke la tum ave sitame domosi akyong sini lipudam lo bang koi dak si do choji sita lata bang koi kido sitame ID ga vetum adhok dolo la pente
ID do tum busitame la bangke BJP masih BJP mat thot si la tumang jin si la tum son paman ton la puson abangke alang tum sitame la APSC tum han kaduka ve along tin sitame la puson jakong nang pabob dun de fansi la BJP sarkar tum han mate la ke hoy tum sitame la nilitum APSC atim hoy ke nang ke alang tum hanta condemn pon la pente aku isi alam the abangke la puson lo alang litum bang non APSC mate ilitum sarapan jai ka sarapan non MP hai depu hai vekpu pulatum kaphire thek tik ajok pensi alang li tuliram rong hang pen ke chenglok la ML dorsin rong hang sitame arong lupen alang litum bang ke ther ke hap la avukar tum han toisi la puson sin ilitum APSC tum han ke la son si nitum han ke nang pinton bom sitame non ke nilitum la karbiang lowa rat kito anapan is west mate dima hasau a district thom atum same nona bangke manghu nang lo la pente pini la bangso join nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta